Stopp! Ja kes sinu koolikoti peab võtma, Mir? Homma läheb ma nagu nii kooli. Mis sellest edasi tagasi tarida? Sa siis õppida ei kavatsegi või? Hop, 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 hop. Tule ruttu. Issi saatis sõnum, et toit juba ootab. Jah. Mis nali see on? Äkki paps ootab meid kuskil restoranis? Väga naljakas. Kapis ei ole mitte midagi. Mis asja? Ma olen seile ostsin igasugu kraami. Ei ole. Jõudu, pere! See, mida sa ei oska oodata, tabab sind alati ootamatult. Torm. Ja nagu kiuste, ei ole sa varunud mitte midagi. Kas sa... Te ei ole uudiseid kuulanud, ega? Ega? Kange maru on siia poole teel. Sajandi Wingame. Aga õues ei ole ju mitte midagi. On küll. Ära. On, Mirjam. On. Kange maru on teel. Kange maru. Ja ma kardan, et elektri läheb ka kohe. Päris hirmus, mis. Aga õnneks ma olen varunud küünlaid ja tormilambi. On kõht tühi. Jah, meil kõigil on, Mirjam. Meil kõigil on kõht tühi. Ma lugesin, et ainult 15% eestlastest on kriisi olukorraks varunud piisavalt toitu. Ja meie oleme nende 15% sees. October 27, 2019 tabas Lõuna-Eestit suur torm, mis tekitas purustusi ja ulatuslikke elektrikatkestusi. Tormis kannatanud inimesed ei osanud elektrikatkestuse arvestada ja mõned neist arvavad siia maani, et selline torm ei saa kesta rohkem kui 2 tundi. Koguni 42% eestlastest, kes kuulevad hoiatusi erakordselt ilmastikuolude kohta, ei muuda oma plaane ega tegevust. Aga meie ei kuulu enam nende sekka. Nii. Täiskasvanud inimene vajab 1900 kilokalorit päevas. Kuni 2-aastane inimene umbes 1000 kilokalorit päevas. Aga Paul, sina ei ole enam kahe niiv. Ega? Nii, ma arvutasin kokku päevase toidunormi, arvestades keha kaalu ja vanust. Paul 25 kilo, Mirjam 36 kilo, Emme 64 kilo. Ma olen 59. Ja. Nii, tänaseks on meil näkileivad ja räim tomatis. Ma ei taha kala. Pole hullu. On kas protid? Veel hullem. Ma arvasin kohe, et tuleb ving. Isegi kriisi olukorras pirtsutatakse. Pole viga. On kas hea liha? Ma ei taha üldse konservi. Ma olin selleks valmis. Palun väga. Siin on kõike. Makaronid. Riis kanaga. Tatar. Nii, tatar kalkuni lihaga. Nagu restoranis. Emme ei tee ka nii mitmekesist toitu. Lased matka grilli peal soojaks, külma toitu ei pea sööma. Tuleb mõnus nädal. Ajame juttu, mängime mänge, meenutame meenutusi. Tere puhkus! Mis tore nädal! Ma olen homme töö ja lapsed lähevad kooli. Ei. Ma võtsin puhkuse. Kirjutasin kooli, helistasin sulle töö juurde. Sul on vabu päevi välja võtta. Võtame need välja. Tuleb mõnus nädal. Hakkame puhkama. Palun pane elekter sisse ja too söök kappi tagasi. Mina olen igal juhul valmistunud. Arvesta võimalusega, et kriisiolukorra tõttu ei saa sa kodust lahkuda ning kaubad ei ole kaupluses kätte saadavad. Seetõttu on oluline varuda koju väikene toiduvaru, mis ei rikne. Ole ootamatusteks valmis.